Cacen Clementin a Almwn, does dim gluten yn fe, dim blawd yn fe, a na pan fi'n meddwl mae e lot fwy ysgafn, ti'n bod, a beth sy'n neis amdano fe, ni'n defnyddio'r ffrwyth i gyd. Felly, y Clementines y fi fan hyn, rhyw 250 gram, rhyw 3 neu 4, eisiau chi olchi rein dan y tap cynnes cynta i gyd mwyn cael y wax, chymod, bant o nhw, achos ni'n mynd i fod yn defnyddio'r ffrwyth cyfan. Unwaith mae hwnna di wneud, i ni'n rhoi nhw mewn sosban fan hyn, gorchuddio nhw wedyn mewn dŵr o'r, a wedyn dod â nhw'r berw a i fyd ferw nhw wedyn am ryw 40 munud tan bod y ffrwyth yn dyner, oce? Nawr, llwch chi weld fi wedi wneud hwn yn barod fan hyn, maen nhw'n feddal neis, mae'r crôn i gyd yn feddal, ti'n gwybod, a na gyd sy'n eisiau gwneud, gadael nhw oeri, achos wrth gwrs maen nhw'n mynd i fod yn gynnes iawn ar ôl berwi nhw, just checo bod dim hadau dyn ni, a wedyn rhoi nhw yn y prosesydd bwyd, achos mae hwn yn mynd i gael ei gymysgu mewn i'r dischen, so mae'r blas yn mynd i fod trwy'r dischen, sy'n neis iawn, ti'n bod? So mae'n un resymol amser yma'r flwyddyn efo ydyn nhw? Ydyn, maen nhw dal yn ei tymor, ti'n gwybod, a gallai ti'n neud gyda unrhyw fath o ffrwyth, ydy fe, ond mae'r oren yn blas hyfryd ydw ar amser un o'r flwyddyn. Felly bach o sŵn. Ie, fytys i lot o nadolig, a ngofys i pwy mor ffein maen nhw. Maen nhw yn. Nhw'n rhoi ddyn nhw. Maen nhw'n felys neis ydyn nhw, ti'n bod? Nawr, gadael hwnna wedyn am fyned, mae e jyst wedi blitzo tan bod e'n eitha llyfn, ti'n gwybod, dy fe? Felly, ewn ni at y cymysgedd i'r dischen nawr. Mae da fi 165 gram o siwgr brown meddal gole yn y fowlen fan hyn dy fi. A fi'n mynd i ychwanegu 4 wy fan hyn nawr. A na gyd sy'n eisiau wneud yw chwisgo hwn i fyny. Nawr, gan bod dim blawd, i ni'n mynd i fod yn defnyddio'r powdwr codi i wneud siŵr bod y deisen yn codi. Ond eto, mae fe'n bwysig bod ni falle yn cymysgu hwn bach yn fwy, mwyn sicrhau bod digon o air yma mewn i'r cymysgedd, mwyn wneud y deisen yn ysgafn, ti'n gwybod? Felly mae hwn yn addas ar gyfer rhywun sy'n siliac falle, ie? Ydy, a twod, opsiwn neis, achos mae lot o reina y tisiennau sydd ddim gyda gluten, maen nhw'n gallu fod bach yn sych, ti'n gwybod? A mae fe'n neis ffindo'r saith neis. Mae fe'n llaeth neis, unwaith ydych chi'n trial nawr, byddwch chi'n gallu gweld. A mae fe'n flasus, ti'n gwybod, achos y ffrwyth yn helpu hefyd. Felly, unwaith mae hwnna wedi cymysgu a bach fwy ole, falle, na hwnna, mae eisiau gratio mewn crôn 2 lemon nawr. Eto, ychwanegu fwy o flas y ffrwythau citrus mewn i hwn nawr. Mae tin dy fi fan hyn wedi leino, so tin 20 cm o ddiameter. Papur gwrsain, fi wastod yn meddwl bod e'n syniad da leino'r tin, achos pa mor dda mae'r tin, mae wastod rhywbeth yn glenni, ti'n gwybod? So wrth jyst roi'r papur gwrsain, mae fe'n arbed hwnna i ddigwydd. Mae'r ffwrn yn cynhesu dyn ni ar 170 tymerau Celsius, nwy 5. So, ddim ryd gynnes te, ynddo fe, tymo. A wedyn, fel fi'n gweud, chwisgo hwnna bach yn fwy nawr. A wedyn ni'n barod at ychwanegu y cynwysion sych. Nawr, dyn ni fan hyn almwnau, 165 gram o almwnau yn mynd mewn. A wedyn, wrth gwrs, 2 lwy de o'r powdwr codi. Eto, mae hwn fel arfer a dim gluten ynddo fe, ond jyst newch siŵr bod chi'n checo'r pecyn rhag ofn bod rhywun ffili bwyta gluten ynddo fe. Ti'n modd rhag ofn, achos mae cynhwysion cudd yn y pethau hyn. A wedyn, y ffrwythau yn mewn. Felly hwnna i gyd yn cael ei ychwanegu. Mae'n lib iawn dyn, dwi e? Ydy, mae'n gymysgedd lib, ti'n modd, a mae fe'n syni ti rili, fel mae'r almonau wedyn yn cael popeth ei gilydd, ti'n gwybod, ydy fe. Felly hwnna i gyd yn mynd mewn fanna. A wedyn cymysgu hwnna wedyn, plygu'r cynhwysion i gyd mewn. Ti ddim yn iwsio'r cymysgydd fyna nawr, lle bren? Ti moyn fod bach fwy delic gyda hwn nawr, achos i ni wedi chwisgo'r wyau'r siwgr na eto i fyny wneud rhywbeth bach fwy ysgafn. A wedyn, y gyd sy'n eisiau wedyn yw arllwys y cyfan mewn i'r tin. A mae rhywbeth oedd nawr yn mynd i goginio am rhwng 30 i 40 munud. Bydden ni'n checo ar ôl 30 munud, ond gymerodd dy fi 40 munud. Mae ffwrn pawb yn wahanol, ydw e, tymo?
A falle jyst rhoi skewer mewn I weld os mae fe'n dod mas yn lan. Os mae'n dod mas yn lan, mae fe'n barod. Reit. So mewn â hwnna i'r ffwrn. Sa'n mwyn dan y ti. Ti wedi rhoi hifen? Ie, a jyst I weini, falle bod dim gormod o amser 'da ni esbonio heddi nawr, ond ar yr site ar y wefan, fi wedi wneud caramel, a fi wedi rhoi ychydig o ddŵr at hwnna, wedi gadael y ffrwythau yn y caramel, jyst I fe signo'r caramel mewn i'r clementines, a jyst rhywbeth bach neis I weini, a falle bach o hifen, achos I ni yn anghofio am y diet yn mis Ionawr. Dim diet o gwbl yn tŷ ni, anyway, ar mis Ionawr, achos mae eisiau rhywbeth cysurus a rhywbeth I god I calon. Mae hwnna'n neis iawn. Mae hwnna'n Mae hwnna ydi. A mae'n ysgafn neis. Ie, ydi, mae fe'n ysgafn neis, ti'n gwybod? Fantastic. Diolch yn fawr I ti. Diolch yn fawr.